jauhku di debataku. Oh data mahala sonoku dengan bahasa. Shalom. Shalom. Horas marhita saluhuna. Horas. Goklas ni rohado hita apala dia sadarion. Alanunga hehe Tuhan Yesus sian hamatean. Alani amanginang jongjong mahita saluhuna marlas ni roha mahita. Tersurat do di Evangelium ni Matius bidu pa 20 luhon ayat 10 tolu. Lau do malimi tu pajagai asa didok nasida naung rodo akasisiani manako jenazah ni Tuhan Yesus. Alaina tutus itu tudo na hudokot Tuhamu. Nunga hehe Tuhan Yesus. Didok dona tersurati. Jo hamatean. Didia hamunangami. Jo hamatean. Didia sorobi. Haleluya. Marlas ni roha dohami alai Tuhan. Allah di baik kodo hamunangan. Sesa dosa nami. Mateho. Dalam hehe ho siya mate.
temale Tuhan. Di patuduho do tu portibion nau keho sian hamateani. Sian tanoman nunga bangkit to. Pola opa puluari holao. Lao madapoton akasi sian nai. Patuduhon nau tuduho. Hehe jala mangulu. Dia pulih hodo akan namarsak. Mulai ate Tuhan. Oh Tuhan, molo tu nalilu pea. Tokong maaf taiti. Tudah
Leo kodo hamonangan natutu situtu tingolu nabio nale Tuhan. Haleluya, haleluya. Gloria makabara. Inamoria masenya. Di pasang roana mi Tuhan Yesus. Haleluya, haleluya. Napaluahon hamis saluhon. Lama sikira. Haleluya. Lama sikira. Mudarmu nadurus di Golgata, nagabe korban lahu manubus sami jolma pardosa, dang terbalos sami ali Tuhan asidot tolong niroham. Alani ali Tuhan di bagasan tikyon, di minggu sadarion ale Tuhan, natamado kami pasahaton hamulateon ni rohanami, di sudi asido tolong ni roham, dami na sumurong nasian de bata cahupa, dot holong satia, nasian anak na Tuhan Yesus Kristus, natotong madongani mga ramuti hami, jalan na mga jara-jari hami, lumobi ali Tuhan, di na mabigi hatami hami, homa na makatay ali Tuhan, di parmingguan nami sa darion, mauliati madiho. Amen. Tapahudul ma, damang dohot dainang, lumobi dihita sa luhut, na maddohoti ibadah live streaming di bagasan minggu sadarion. Hata ni debata nagabizamita di mingguta sadarion ima natarsurat di Heber bidu sia ayat 22 songonomma didok rap tapayihut-ihutma. Jalahira saluhut nado diurasi marhite hite mudar mangihutton patik i. Jalaholan marhite hite nama duruson mudar tulus hasesaan. Damang dohot dainang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Tema manang jamita di mingguta sadarion ima
holan marhite-hite na maduruson mudar, tulus hasesaan dohot integritas. Moliate dituhatta di bulan na paupaton, nunga talewati bulan Januari, bulan Februari, bulan Maret. Alani tamado hita maruduk niroha diadopan ni debata songon natar surat di bukuede onom ratus walu puluh sada rap mahita mangidehon. Ale amang asiroham diau pardosaon unduk dorohat konuan marsomba di jonom unang jujur akan dosaki say salpuhon sian rohani molota payutihut hatani edeon jala molota jaha di Heber di buk di biddu 10 di ayat na paupaton didok aidang tarbahen mudar niak kajonggi manang habing raduk pasaehon akkadusa. Alai mudar na durus di Golgata ima mudar ni Tuhan Yesus humokop hita zolma perdosaon. Dang adong pengorbanan na paling mulia na so ternilai jalan na so tarukur ima pengorbanan ni Tuhan Yesus. Sikopdo haluaon na pinatupan ni Tuhan Yesus ay dada mudar dohot hosa ni pinahan alay tung mudar dohot hosa ni debata naung gabi zolma ima Yesus dang polabe ulahan manang tabaan dohot jepek alay tatiok matakas nunga sikop haluaon di bagasan Yesus asal maolo hita porsea majalo Yesus gabe si paluata dohot mangasahon Yesus di sadok gulmit ni nguluta. Dung tazalo haluaon na sikop na pinatupan ni Yesus tubo ma perubahan di bagasan rohatta. Gabe tatadda madosata adorang sotazalo Yesus. Sibolis do na mga rajay dohot manotuhon aran ni ngolutta di parmate dohot di panggora ni rohatta gabe sotaboto dia do nadenggan dia do nasala. Diholipi si malolongta lau manadda nasala alai tatadda ma dalan nasitong gabe tiurma si malolongta dohot partodiota taboto mamanadda nasala dohot nasitong. Haluaon na binayin ni Jesus ima haluaon na sun sikop tazalo may marhite haporseaon asa malua hita dung ture manang rohatta jalaboto otama mangulahon
lomo ni rohani debata disadok gulmit ni nguluta. Alani damak dohot dainang lasma rohatna mida debata lasma mang rohatna jalayasma nang rohani dongatta alai rumikot do molo sahat hita tuhaluaun dohot tuhanguluan na manotong na pinarajeni debata. Hamatean dohot hageun mabain gabizanok hita tu debata. Integritas kepemimpinan ni Tuhan Yesus na berkualitas disude luat portibion nagabe songosada sitiruon marhite hite na parjolo ahado nagabe parbue ni integritas di parngulon ni akana porsea nagabe songosada sitiruon di pabahenan dohot di pakkatayon. Molo didok integritas sarupa pakkatayon dohot pabahenan. Alai nagabe sitiruon sian Tuhan Yesus, nagabe parbue sitiruon sian Tuhan Yesus na parjolo di patuduhon holongna tusude jolma. Molotajaha di Lukas di biddu 10 mulai sian ayat 25 sahat tutolu pulupitu jahaut tamadesi sada perumpamaan ni sada siboto patik na mengunjungi Yesus didok tu Tuhan Yesus guru dia do si bahenokku asahutean hanguluan saleleng ni lelengna. Alai dialu si Yesus do di ayat 30 di Lukas 10 dungi na mangalusi ma Yesus nin nama adong ma sadahalak na tuat sian huta Jerusalem laho tu huta Jeriko gabe disamun panamun dipupusi ibana dipupuhi dungi laho mate-mate do ibana ditadikon songos sahalak lepi tuinganan i di ida do ibana alai dilaosi. Sada naposo, sada anak muda na baru turun sian Jeriko, lau tu Jerusalem, di tongad dalan dihadang sada panamudo, anak mudaon, sudi artana dibuat lewat masih boto surat. Dibereng alai tong lewat. Songoni musen lewat halak lepi, dibereng tong dilewati. Alai mamulus masada halak Samaria. Zala asima rohana marnida anak mudai. Dung diida diobati, dipayas akkaluk-kalukana, ditaruhon tu penginapan, didok tu nama jaga penginapan rawat ma anak mudaon. Molohurang biayana hutabay. Molot siboto surat, say dihatahon alay dang diulahon. Integritas dang holan parbinotoan taringot tu doktrin. Integritas dang holan parbinotoan tangiot tu pangajaran. Alai manang naise nameng hidupi holong dohot na mangulahon. Songoni maholong na pinangido ni debata tuhita saluhut. Napaduahon ahadu parbue ni holong nagabi sitiriota siya Tuhan Yesus ima napaduahon integritas perniulan di luar doho di bagasan molodidok di istilah di bahasa Indonesia tidak munafik.
Molotazaha di Matius 20 tolu. Di ayat 20 tolu, Yesus mengecam halak Parisi doho si boto surat. Didokon Yesus di Matius 20 tolu, di ayat 20 tolu, marzea mahamu si boto surat dohot Parisi, hamu pangasi ay di parsapulu hamudo akka suasuanan na metmet alay tading do akka patik na maul di bahin hamudo songon hatigoran para senirohaan dohot haburjuon siulaw do nasadaon alay unang matading nasada. Molo halak Parisi do si boto surat holan maddo do diboto alay dangolo mangulahon. Ido asa dikecam Tuhan Yesus halak Parisi doh si boto surat. Alani marhite jami taon. Asa sarupa perniulata rohata di bagasan dohot di luar. Unang adong di antara nihita ruas nihuriata namunapik. Asik katana asing diulahon. Asik katana di ingananon asing na diulahon. Parniulaw di luar di bagasan totong manian sarupa. Alani dihita na hinaholongan ni Tuhan Yesus. Kehidupan na sesuai na diajarhon doho na diulahon na patuluhon. Integritas na manggabarhon, kejujuran di namangulahon, jala tanggung jawab di namengemban. Posrohata molo kehidupan na sesuai na diajarhon doho na diulahon. Ima na didokon na tanggung jawab dohot kejujuran di dalam melaksanakan, di dalam melakukan segala sesuatu. Ay didok Tuhan Yesus, isedo na berbahagia. Adong do na deba na madok na berbahagia mologodang hepeng na. Adong do na deba na madok na berbahagia molo arga mobil na baru. Adong do na madok na berbahagia molo tibbo jabatan na alay didok Yesus na berbahagia ise na mabigi jala mangulahon hata ni debata imana didokon na berbahagia. Jadi molo naing do hita berbahagia akkahata ni debata na tabigi taulahon ima didokko Yesus manang naise na mabigi, manang naise na manangihon hatakku jala mangulahon tardok maibana zolma na berbahagia. Nagabi suku-suku dihita hurian itu hatta lubobi dihamu damang dohot dainang na hinaholongan ni debata na boy mangihuton ibadah live streaming di bagasan mingguon. Nagabi suku-suku dihita ahado dipangido debata tuhita di pengorbanan ni Tuhan Yesus na maneahod dirina laho manubus dosa nihita zolma na parzulu dipangido debata tuhita haporsyay ma Kristus na unghehey jala pauba roham. Sudah zolma di portibio makaporsyay Yesus didok Isay. Sudah zolma makaporsyay Yesus mati alay dang sude zolma makaporsyay Yesus naung hehe siat tanoman. Songon dedet tanah perjulo na kini nunga hehe Tuhan Yesus. Alay lau dua kaboru-boru tu udiani.
Didok di hatan yedei dang disibe Tuhan Yesus. Tulu hari sebelumna, nung ngadidok Tuhan Yesus, alay ang guawi ikon mate, alay ang godiari patuluhoni. Hehe doaw. Dang adong na mangingot hata ni Tuhan Yesus si, alay na mangingot hatai, ima akatentara na manakkup Tuhan Yesus. Dumati Tuhan Yesus menghadap dua kaparajurit itu si Pilatus. Didok kodoti kini, diari patuluhon ikon hehe ibana. Alani, ikon adong majaga kuburani. Hagogon portibi. Talu do dibain hagogon ni debata. Molo secara logika. Dang adong nabui manggeser batui. Alai di pagi-pagi hari. Laudo akaboru-boru itu kuburan. Maboan rempah-rempah. Alai kuburan nunga kosong. Dihamu damang dohot dainang nahinahulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Lumobi dihita saluhut. Nama dohoti ibadah live streaming di bagasan tikyon. Haporsyai Kristus naung hihi jalapauba rohan. Molotazaha di pangukapot di bidutolo di ayat 10 sia. Ay nasa na huhaholongi akaido hupicang jalhawajar atong harikotoma na paubahon rohai. Boy dodohonota dihita saluhut lumobi dihamu damang dohot dainang. Boy detadok molo amatta di sapingta, molo inatta di sapingta, molo anak kota, boy dodohonota pauba rohan. Jolmana paubahon rohana taridamay siyam pardopahan. Alani dipaingot hita di bagasan minggu sadarion ay nasa nahuhaholongi akaido hupicang jalahuajar atong harikotoma na paubahon rohai. Alani dihita saluhut na hinaholongan ni debata dalan majalo haluauni ima haporseaon holan marhite haporseaudo gabe di pitori hita jala malua hita sian dosata. Tapuji madebata naung mangalehon haluaon sia dosa marhite panubusion ni Kristus Yesus Tuhani marhite pakatayota pabahenata maradopon donga jolma lumobi maradopon debata. Nasatupa dapat hita haluaw ni ala niulaon na denggan mananggugot ta sa diri. Holan asin ni rohani debatadoi marhite mudar ni Kristus Jesus. Haluaon na pinarade ni debata, haluaon na pinasaha ni debata, dang ala ni gogotta, dang ala ni malotta. Alay asi dot holong ni rohani debatado, marhite hite mudar ni Kristus nadurus di Golgata. Alani dihita saluhut. Alani asi dot holong ni rohani debata, napaluaw kita sian hamaguan. Asa maredde mahita sian bukwede nomor 122 ayat 2 tujolom o debata. Sol sol lidah rohaku
Ahado damang dohot dainang. Dung mati Tuhan Yesus. Diparsilakon di kayu salib. Alay di ari patuluhon. Nahihido Tuhan Yesus. Dang malua hita siya dosa. Molo hagogoot ta do tapangasakon. Dang malua hita siya dosa. Molo hamalaot ta do tapangasakon. Alay asi dohot holong ni rohani di bata. Ido na paluahok kita. Asa songon hata niya deon. Asa adong panolsolio dihita. Asa adong pamilangio dihita. Asa adong pakirimo dihita. Alaniasi dot holong ni rohani di bata. Ido na paluahok kita. Sian dosa. Dang alani gogota. Dang alani malota. Ado dipangido di bata tuhita, di pengorbanan ni Tuhan Yesus, na maniahod diri na lahu manubus dosata, hita zol manapaduahon, ramoti hamuma dirimuna, di bagasan holong ni rohani di bata. May mamahamu di asi rohani di bata Tuhan ta Yesus Kristus. Asa sahat hamu, asa sahat hita, tuhanguluan, nasa liling ni liling na. Molo marpakrimo duhita di surgo na pinarade ni debata. Tarpay maima manang may maima mahita di asi dot holong ni rohani debata dihita marhite Jesus Kristus. Alani dipangido debata dihita na paduahon asa taramuti dirita di bagasan holong ni roha nasian debata. Ahado dipangido debata tuhita nagabi pengorbanan ni Tuhan Yesus na manehahon diri na lahu manubus dosa di tadolma na patuluhon. Sidok mauliate mahita tu debata ala dilehod do anak na nasasadai ima Yesus Kristus. Molotazaha di Heber di bidusia di ayat 12. Dada marhite-hite mudar niak kahabbi granduk. Manang anak nilobu. Tung marhite-hite mudar na sa diri. Gabe di patupa haluaon. Saliling nililing na. Marhite. Molotazaha. Di Yohanes di bidu na patuluhon. Di ayat 10. Ay songonodo holong ni rohani di bata di portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling nililing na di ibana. Damang dohot dainang. Songon nang tazaha di Hebersia di ayat 12. Dada marhite-hite mudar niyak kahabing randuk. Manang anak nilobo, tung marhite-hite mudar na sa diri, gawe di patupa, haluaon, saliling ni liling na. Alani dihita sa luhut, na hinaholongan ni debata. Roha, doho sikap, na masiring manguhum-uhumi, manang didok menghakimi, omma sadasipat na manigay, akka parsauran. Akka halak na olo manguhumi dongan na, ima na makilala na tumibbo, na dumenggan iba na di dongan na do nasala, yang go iba na dakkea sala. Alani, marhite jami taon, dunghehe Tuhan Yesus siyan tanoman na. Unang adong diantara hita, naolo manguhumi akkadongata. Di bagasan tekanan, na diparsilakot Tuhan Yesus, siyan pitu hata siyan silangi, didok Tuhan Yesus,
Amang ampuni ma mereka ay sodiboto na sida aha naniulahon ni nasida. Ampunilah mereka karena mereka tidak tahu apa yang mereka kerjakan. Dan mungkin hita zolma bebas ya dosa yang go so disehon Tuhan Yesus dirina. Mulai dari Tuhata marhite jami taon asa sudeh hita manguji dohot nasa rohatta, manguji dohot nasa pikiratta, tapamanat mapardalatta, jala tauloi ma Tuhani. Songon hatan yedde di buku edde nabadiai di nomor 170 sada di ayat sada asarap pita mangedehon tadai maau. Tandai maau sukapi madot rohaku uji maaf pamanat hut madalaku olo ditanda hoa debata. Ditikiro sada buru-buru pardosa tu jauh ni si Simon. Kholat dibereng Tuhan Yesus Pitor uduk do boru-borui mengumma patni Tuhan Yesus. Boru-boru terkenal bukan karena kebaikannya, alani pangalahuna. Alai namar lapatan dong. Buasa holar ro parampuan pardosai tordium apa ni Tuhan Yesus namar lapatan. Saya perempuan kotor. Sekalipun kakimu kotor, tapi saya lebih kotor dari kakimu. Ditikki di doksisian di Tuhan Yesus. Seang naimi aki, ay sugari dijual. Dibagi-bagi, tuaka na pugus. Alay di dok Tuhan Yesus. Godang dozol mana pugus tinggal di sekelilingmu. Alay headoho mangulur tangan. Alani idi hita saluhut. Nah hinaholongan ni rohani debata. Di ibana doha sangapon. Di ibana doha muliaon. Di ibana doha gogoon dohot parhuasoon. Sian mula ni mulana nang nuain nang rodi saliling nililingna. Alani dagabi pangaripuni. Zamita di binggutta di bagasan sadarion. Taha porsyama Kristus naung hehe jala tapauba rohata. Taramoti madirita di bagasan holong nasian debata. Asa melalui perbuih holong nasian debata. Marpakrimok kita disude jaji dohot asyasi nasian debata. Napatuluhon tadokma mauliate tu debata alanang dilehod do anak na nasasadai ima Tuhan Yesus Kristus tu portibion jalamate humokop hita pardosa. Mulai dari Tuhata maredde hita
sian edeta ale amang. Ale amang asiroham dia pardosa undung dorohaton nuan marsopa di jono Deon ma ale Tuhan nagabitangiang jala pangiduan nami nang elehelek nami sa luhut. Hami sa luhut na madohoti ibadaon. Suang songoni ale Tuhan disude hami na madohoti ibadah live streaming di bagasan tikyon. Seunang majujur ale Tuhan akka dosa nami. Alay salpuhom may saluhut siar rohami. Asa parsidohot tami ale Tuhan diharajaon naung pinarademi. Jala parsidohot tami ale Tuhan diakka pasu-pasu asidot holong ni roham na pinaradem dihami. Banguliat yang madiho ale Tuhan disude hami na pungudi bagasan tikyon suang songoni hami saluhut na madohoti live streaming on. Sa ilam tabahon maali Tuhan asido tolong ni rohami. Molotong adong ali Tuhan. Di tonga-tonga ni ruas mo. Suang songoni ali Tuhan. Disude na madohoti ibadah live stream on. Na di bagasan parsahiton. Lumobi ali Tuhan. Diak kanamasa nungay non. Di pandemi COVID-19. Tuhan kupangidohami tuho homa na pamalupon akka parsahiton sian pamatang nasida. Suang songoni ale Tuhan molotong adong akka na posom na sedang sakit manang na dirawat di rumah sakit totong do buanon nami nasida ale Tuhan tuadopan homa na pamalupon sahit sian pamatang nasida. Asa peus so dihilala asa tanggal so diboto ale Tuhan akka parsahiton sian pamatang nasida. Natotong dohami ale Tuhan pasahaton hamulateon nami tuho diakka pilihan na hupapunguhami baik melalui transfer ale Tuhan baik na langsung husarahok kami Tuhan ale Tuhan tubagas joromi sayhoma ale Tuhan nama masu-masu sude akka niula ni tangan ni sude ruas mi nang akan naposong, akan nakarejo, distansi pemerintah, swasta, akka pertiga-tiga Tuhan Yesus. Totong doa ale Tuhan, ho namadongani nasida. Pasu-pasu ale Tuhan aik sinumon nasida. Pasu-pasu ale Tuhan roti sial langon nasida. Ale Tuhan, di bagasan tikyon, totong doa non nami, ditangyang nami ale Tuhan. Ima ale Tuhan, kota nami, kota Medan, Provinsi Sumatera Utara. Bahkan ale Tuhan, pemerintahan pusat, sahat tu daerah-daerah, lumobi ale Tuhan, vaksin naung berjalan Tuhan, sehoma ale Tuhan, pada uhun akkasahit, sian bangso namion, vaksin naung berjalan ale Tuhan, anggiat may ale Tuhan, gabi marhitehon, makorhon, kesehatan, daya imun ni sude hami masyarakat Indonesia semakin baik ale Tuhan. Tuhan berkati pemerintahan nami pusat, presiden, wakil presiden,
jajaran Menteri, KPK, BNN, TNI dan Polri, bahkan Tuhan sudah aparat penegak hukum. Leon ale Tuhan, roha biar mida Jehovah, diaka pemimpin nami. Tong doha tong ale Tuhan pasahaton nami, sudah keluarganya kana posom, pimpinan ni gereja nami ale Tuhan, gembala pembina rohani nami, Pak Niko ale Tuhan, dohot sudah keluarga, gembala pembina nami ale Tuhan, Pendeta Bambang Yonan, dohot sudah keluarga, suang songoni ale Tuhan, Pendeta Daniel Edi Praitno, gembala nami ale Tuhan, homa ale Tuhan na menutup bungkus, homa ale Tuhan na madongani, hikmat maripat na siyan hoy ale Tuhan. Di bagasan tikon ale Tuhan, buanon nami do ale Tuhan, bangsa pilihanmu tuadopanmu, pasu-pasu ale Tuhan, tembok, pasu-pasu ale Tuhan, kota kudusmu. Mauliate madiho ale Tuhan, satokin nai ale Tuhan, namulak binamahami, tuinganan nami, suang songoni ale Tuhan diakka, ruasmu namadohoti ibadah live streaming. Zalo mapasu-pasu nesya Tuhanta, dihita saluhut hurian di Tuhanta, ta arahon ma wajah tatu surgo, tangkat maki dua tangatta. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan di batamahamu. Disodakon Tuhan di batama bohina Tuhamu. Jala asima rohana midahamu. Didopakon Tuhan di batama bohina Tuhu. Jala di pasahor humma. Damena tutod di tabi amin lasted di humma. Amen. Horas Malisa Salut, Tuhan memberkati.